Hello gayam, Gayam. kumusta ka? Sayat magayang. At kantata ti Ilocano wen? Buwan gayang. Amon da ito'y? Amok mo basit gayang. Okay nga ron, syakti mo na. Ala, banata mo. Anyan narigat yawan ti asawa na, awan mang papudot ti kamen na. Ituren mo't lamek na, nakyang tun masapulam, tay imnas pagrukbabam, agas ng tuwa di main sa saan. Ay naading po na marik nam lakuma, irik-rik na at ita nga agdama. Awan pa da Ay, tuot sabay na, ka. awan pa da trigat na, di baro ngagmay-may sa, di agkakasurutan ti aramid na. Agbanban ni itman ti kaarik ko, ket day ti pusok kisot ti apan ko. Barbareng no dumawi, tarik na managpili, ket sikat kagasak na, tuy mas na ayan unay arik na. Awan ti mahalaga yan, agsalatatan. Apay na atap gayang. Apanam laeng, dumawin tumulang gayang. Sungbatan na kuno kaya't nakmatlaeng, wen kunang kadindikan bayagan. Musyak tut pagtungpalang, ragsak tut kalak amam, di kan tu agbabawi, alan ading tu di kan aging pipili. Damin kanya kaya walat kurang na, no panagaraduan yan napatak na. Taimang kuno alsaat, muriskit mahisublat, tapnasek na ipatat, panagabog ko ading nabanayat. Ready for rap? Wan ko na mong tamayat kan, mayat kan umanugod kan, umanugod at sitalugod ali ang kiling kaliag kupot. Umay kan ala umay kan tagragsaktan, ragsakta din tumabusbus kan din tumaumag sa dato'y pusok, ragsakta din tumabusbus kan din tumaumag sa dato'y pusok. Agtitil mo't dato'y dilak gayang. At para tayo dilakon niya, kinakamakayang? Siyak ni Ana gayang.